ውድ ተማሪዎች እንደምን አላችሁ? በዛሬው ቪዲዮ ስለ ቮሊዩም ኦፍ ፕሪዝምስ ኤንድ ሲሊንደርስ አብረን እንመለከታለን። ከዚህ በፊት ስለ ኤሪያ ወይም ሰርፌስ ኤሪያ ኦፍ ፕሪዝም አይተናል። ሰርፌስ ኤሪያ ኦፍ ሲሊንደር አይተናል። ከዛ የቀጠለ ነው ቮሊዩምን ደግሞ እንዴት ነው የምንሰራው? መጀመሪያ ላይ ግሩፕ ወርክ አለ፣ እናንተ መስራት ትችላላችሁ። እኔ ግን ቀጥታ ወደ ሀሳቡ ገባለሁ። In grade 5 and 6 mathematics lesson, you learned how to compute the volume of prisms. ከዚህ በፊት በግሬድ 6 እና 7 ማትማቲክስ ላይ ምን አይታችኋል ይላል? ቮሊዩም እንዴት እንደሚሰራ ቮሊዩምን ሰርታችኋል ይላል። ፕሪዝም ምን እንደሆነ ከዚህ በፊት አይተናል፣ ወይም ከዚህ በፊት ባለው ቪዲዮ ፕሪዝም ምን እንደሚመስል፣ ሲሊንደር ምን እንደሚመስል አይተናል። ምናልባት አዲስ ለሆናችሁ ልጆች ፕሪዝም ማለት ኤኒ ሶሊድ ፊገር ሆኖ ሁለት ቤዞች ያሉት፣ ቤዝ ማለት ሁለት ፓራሌል የሆኑ ተመሳሳይ የሆኑ ፕሌኖች ያሉትና በተለያዩ ኤጆች ወይም አንድ ላይ ክሎዝድ የሆነ ኦብጀክት ምን ይባላል? ለምሳሌ እንደዚህ ሬክታንጉላር ፕሪዝም ይባላል። ሁለቱ ፕሌኖች ከታችና ከላይ ያሉ ፓራሌል ናቸው፣ ኮንግሩዌንት ናቸው ወይም ሲሚላር ናቸው። በዚህ መልክ ለምሳሌ እዚህ ጋር ያለው ትራያንግል ሊሆን ይችላል፣ ፔንታጎን ሊሆን ይችላል፣ ሄክሳጎን ሊሆን ይችላል። ቤዞቹ ቤዝን ተንተራሰን ወይም ዲፔንድ ሆነ ሬክታንጉላር ፕሪዝም፣ ትራያንጉላር ፕሪዝም፣ ሰርኩላር ፕሪዝም ልንለው እንችላለን ወይም ሲሊንደር የምንለው። በዛ መልኩ ስያሜ እንሰጣለን። ዛሬ የምናየው ግን ፕሪዝም ቮሊዩምን እንዴት ይዘቱን ምን ያህል እንደሚሰፋ ወይም ምን ያህል ነገር መያዝ እንደሚችል፣ ለምሳሌ 10 ሜትር ኪዩብ ቢባል 10 ሜትር ኪዩብ ውሃ ሊሆን ይችላል፣ ሌላ ነገር መያዝ ይችላል ማለት ነው። ውስጡ ይሄን ያህል እቃ መያዝ ይችላል። ይዘቱን ምንለካውና ዛሬ የምናየው ቮሊዩም እንዴት እንደሚሰራ። In this lesson you will learn how to compute the volume in a more detailed and systematic way. ከዚህ በፊት ከምታውቁት በተሻለና በሰፋ መንገድ በዚህ መጽሐፍ ላይ ስለ ቮሊዩም እናያለን ይላል። The volume of a solid figure is a measure of the amount of space it occupies. ያህል ስፔስ በውስጡ እንደያዘ የሚያሳይ ቮሊዩም ማለት። Most commonly used units of a volume are cubic centimeters ሊሆን ይችላል፣ cubic meters ሊሆን ይችላል፣ ሌላም ዴሲሜትርም ሊሆን ይችላል፣ ሚሊሜትርም ሊሆን ይችላል፣ ሌላም ወይም እንደየእቃው ስፋት ልንወስነው እንችላለን። በሊትር ሊገለጽ ይችላል፣ በኢንች ኪዩብድ ሊገለጽ ይችላል፣ በፊት ኪዩብድ ሊገለጽ ይችላል። እንደምንጠቀመው ኢንስትሩመንት ወይም ሜዠርመንት ወይም ኤስአይ ዩኒት ልንጠቀም እንችላለን፣ ሌላም ልንጠቀም እንችላለን። በኪዩብ ነው የሚገለጽ። እዚች ጋር ያለችው 3 ቁጥር የሚያሳየው ቮሊዩም እንደሆነ። ኤሪያ ከሆነ 3ቷ 2 ትሆናለች። ሴንቲሜትር ስኩዌር ሊሆን ይችላል፣ ሜትር ስኩዌር ሊሆን ይችላል፣ ኪሎ ሜትር ስኩዌር ሊሆን ይችላል፣ ሚሊሜትር ስኩዌር ሊሆን ይችላል። ኤሪያ ሲሆን ቮሊዩም ሲሆን ግን ኪዩብድ ነው የሚሆነው። 3 ዳይሜንሽኖች ተባዝተው ማለት ነው። ለምሳሌ እዚህ ጋር ሬክታንጉላር ፕሪዝም አለ፣ ሌንግዝ አለ፣ ዊድዝ አለ፣ ሄት አለ። ሶስቱም ፐርፔንዲኩላር ስለሆኑ ማባዛት እንችላለን ቮሊዩም ለመስራት። ሌንግዝ ታይምስ ዊድዝ ታይምስ ሄት ምን ይሰጣል? ቮሊዩም ይሰጣል ማለት ነው። ከዚህ በፊትም እንደተማራችሁ መጽሐፉ ይናገራልና ለማስታወስ ያህል volume of prism. The first one, the volume or V ብለን መግለጽ እንችላለን of a rectangular prism equals the product of its length, width and height. ሶስቱ ርዝመቱ፣ ስፋቱና ከፍታው አንድ ላይ ተባዝቶ የሚሰጠው ምንድነው? volume ወይም V ብለን እንገልጸው እንችላለን። That is a volume of rectangular prism.
A formula የሚሆነው ለማን ነው? ለሬክታንጉላር ፕሪዝም ብቻ ነው። ለትራያንጉላር አይሆንም። ለሄፕታጎናል፣ ሄክሳጎናል፣ ፔንታጎናል ሌላም አይነት ፕሪዝም አይሆንም። ይሄ የሚሆነው ለሬክታንጉላር ብቻ ነው። ሶ የሌሎችንም አብረን የምናየው sometimes rectangular prism cube ይሆናል። cube የሚሆነው እነዚህ ዳይሜንሽኖች ተመሳሳይ ከሆኑ ለምሳሌ ሌንግዝ ከዊድዝ ጋር እኩል ከሆነ ዊድዝ ከሄት ጋር እኩል ከሆነ ስፔሻል ኔም አለው፣ ስያሜ አለው የራሱ ኪዩብ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። ኪዩብ ማለት rectangular prism ነው። ሌንግዝ ዊድዝ and height they are equal ተመሳሳይ ናቸው። In a cube, the length, width, and height are all the same size. So the formula for the volume is volume of a cube, which is equal to length times length times length. Because length equals to width, length equals to height. So L cubed when ይሆናል W cubed ሊሆን ይችላል H cubed ሊሆን ይችላል። ሶስቱም ተመሳሳይ ስለሆኑ ልዩነት የለውም ማለት ነው። ሁሌም ኪዩብ ሲባል ሶስቱም ዳይሜንሽኖች ሌንግዝ ዊድዝ እና ሄይት ተመሳሳይ እንደሆነ ማስታወስ መቻል ይጠበቅባቸዋል ማለት ነው። Third, the volume V of a right triangular prism. So አሁን ደግሞ right triangular prism right triangular ማለት triangular ነው ቤዙ ከላይ እና ከታች ያሉት ሁለቱም ትራያንግል ተመሳሳይ ትራያንግል ናቸው። they are parallel but the triangle is right angled ወይም አንዱ አንግል 90 ዲግሪ ነው ማለት ነው። ከሶስቱ አንግሎች አንደኛው አንግል 90 ዲግሪ ነው። right triangular prism this is a special prism ለየት ያለ ማለት ነው። so in this case the volume equals the product of its base area and its height. So እዚህኛም ላይ ማየት እንችላለን። ለምሳሌ L times W ማለት the base area times height. L times W is the base area times H. So volume is equal to the base area times the height. So the triangular case, the volume is equal to the base area times the height. It's true for rectangular prism. The rectangular prism volume is equal to the base area times the height. ለሁሉም prism ይሆናል right circular cylinderም ይሆናል ማለት ነው። so ይህን ፎርሙላ መያዝ ይኖርባችሁ። አራተኛው ሐሳብ the volume of any prism equals the product of its base and altitude. so እንደነገርኳችሁ ለሁሉም ፕሪዝም rectangularም triangularም pentagonal prismም ለሌሎችም ለany prism the volume is the product of its base area times the altitude. so እቺን ነገር ብትይዙ ሞር ይቀላል ማለት ነው። ይሄንን ከያዛችሁ ሁሉንም አይነት ፕሪዝም በዚህ መልኩ ቮሉም መስራት ትችላላችሁ። this is a general ሐሳብ። ይሄንን ከያዛችሁ ለሁሉም ፕሪዝም መጠቀም ትችላላችሁ ቮሉም በምትሰሩበት ጊዜ። okay so volume is equal to base area times the height when the altitude. We can say altitude h when height when altitude so here we have an example. This example 8. Here we have figure. This is rectangular prism. We have L 24 centimeter. Here we have W or width. We have 20 centimeter. And the altitude or the height is 10 centimeter. So find the volume of the rectangular prism. So volume of rectangular prism is equal to ከዚህ በፊት ያየነው is the length times width times the height.
ሶስቱም ዳይሜንሽኖች ተባዝተው ማለት ነው። So when the general formula for the volume of any regular prism equals to the base area times the altitude or the height. Base area ሲባዛ altitude. This is the product of the base area and altitude. So the base area እዚህ ጋር ቤዙ ምን ያህል ነው? 24 times 20 centimeters. So 24 ሲባዛ 20 centimeter square ይሆናል ማለት ነው። This is the base area. So times the height, it gives the volume ይሰጣል ማለት ነው። So በዚህ መልኩ መስራት እንችላለን። Here we have another example. Example 9. Find the volume of the triangular prism. Here, this is the triangular prism. The figure indicates this is not rectangular prism, it's triangular prism. Then find the volume of the triangular prism shown in figure here. So this is the general formula for the volume of any prism. Lighting on prism owner. The volume of the base area times the height. This is the formula for the any prism. The lighting on prism owner. So how we calculate the base area of this triangle? እዚህ ጋር triangle አለ። ቀደም rectangle ሲሆን ኤሪያ የምንሰራው L times W ነበር. So for triangular area we have the formula. ከዚህ በፊት ተምረናል። ተመልሳችሁ ማየት ትችላላችሁ። Area for the triangular region B times H divided by 2. Especially for right angle triangle ከሆነ 90 ዲግሪ ካለ ቀላል ነው። አንዱን ቤዝ እናደርጋለን፣ አንዱን ሄይት እናደርጋለን ማለት ነው። ሶ ለምሳሌ ይሄን ቤዝ ብናደርገው 3 ሴንቲሜትር ቢ ይሆናል። ኤች ደግሞ 4 ሴንቲሜትር ይሆናል። ሲካፈል ለ2 3 ሲባዛ 4 ሲካፈል ለ2 ሶ 4 ሲካፈል ለ2 2 ጊዜ 6 2 ጊዜ 3 6 ማለት 6 ሴንቲሜትር ስኩዌር። Okay, so this is the base area. Rectangle ስለሆነ this is the base area. So we can say the base area is this much. Okay. So base area times h. height ምን ያህል ነው? 8 ሴንቲሜትር። So ይሄንን the volume which is equal to the base area AB times the edge which is equal to AB when base area, this is triangular area 6 centimeter square ሲባዛ h is 8 centimeter 8 centimeter. So which is equal to አጠቃላይ 8 ሲባዛ 6 8 ሲባዛ 3 ስንት ነው? 24 ሲባዛ 2 48 ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው። ቢኮዝ እዚህ ጋር ስኩዌር አለ፣ እዚህ ጋር ሌላ ሴንቲሜትር አለ፣ 3 ሴንቲሜትር ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው። Okay, so 48 centimeter square. በዚህ መልኩ መስራት እንችላለን። Okay, another concept here, the volume of cylinders. Cylinder ከዚህ በፊት አይተናል። ምን ሼፕ አለው? እንደዚህ ማለት ነው። Cylinder. This is the right circular cylinder. ምናልባት inclined ሊሆን ይችላል። ነገር ግን ይሄኛው ሞር ቀላል ነው ቮሊዩም ለመስራት because ቀጥ ያለ ነው። So base area times this h ማለት ነው። base area ለመስራት ደግሞ base area for the area of the circular region, area pi r square. So volume ለመስራት h እናደርጋለን። so ሲባዛ h volume እናገኛለን ማለት ነው። Okay,
Here we have a circular cylinder is a special prism where the base is a circle. Base circle. ቅድም rectangle ነበር, triangle ነበር, አሁን ግን circle ነው ማለት ነው። So the area of the circle ደግሞ እንሰራለን። The area of the base with a radius r is pi r square. So its base or its volume V is the area of the base times the height. So volume is equal to pi r square. ይህንን ከዚህ በፊት አይተናል። The area of the circle እንዴት እንደሚሰራ. So the formula for the area of the circle is pi r square. So this is the base area times h. This is the height of the prism or the cylinder. The cylinder ከፍታ ማለት ነው። So ስናባዛ በዚህ መልኩ ይመጣል ማለት ነው። So simply the volume of the circular cylinder or the cylinder volume በዚህ መልኩ ይሰራል ማለት ነው። Here we have an example. Example 40. Find the volume of a circular cylinder. So in figure 5.132 below. Leave your answer in terms of pi. ለማቅለል ያህል በፓይ ብታስቀምጡ ፓይ ደግሞ ከዚህ በፊት አይተናል 3.14 እያለ የሚቀጥል ቁጥር ነው ወይም 22ን ለ7 ታካፍሉ የምታገኙትን ቁጥር እንደማለት ነው በዴሲማል ፎርም ሲገለጽ so volume is equal to pi r square times h so we have r and h እና r አለን በፓይ መልክ ማስቀመጥ እንችላለን in terms of pi መግለጽ እንችላለን okay here we have h here we have r so the formula is pi r so r in terms of in place of r here we have 3 cm then square እናደርጋለን ሲባዛ 8 then n ስናባዛ 72 pi centimeter square ወደ ቁጥር የምንቀይረው 72 ሲባዛ 3.14 እያልን እናባዛለን ማለት ነው okay so here we have another example. The volume of a circular cylinder is 48 pi centimeter cubed. Volume እዚህ ጋር ተሰጥቷል። ፎርሙላ አለ። So የተጠየቅነውን ማግኘት እንችላለን. Find the height of this cylinder. If it is base ተሰጥቷል. Already base ከተሰጠ base radius ከተሰጠ base area ማግኘት እንችላለን. So base area ካገኘን ምን ማግኘት እንችላለን height ማግኘት እንችላለን v is equal to 48 pi centimeter square r is equal to 2 centimeter v is equal to this is the formula so any formula ከያዘ በቀላሉ h ማግኘት እንችላለን በv ቦታ 48 pi centimeter cubed እናስገባለን በr ቦታ 2 centimeter እናስገባለን then h መቀየር መፈለግ እንችላለን ወይም በዚህ መልኩ ሪአሬንጅ ማድረግ እንችላለን ይሄንን ወደዚህ ማሻገር እንችላለን so h is equal to ብንተካ 12 ይመጣል then centimeter እዚህ ጋር centimeter cubed centimeter ስለሆነ centimeter ይሆናል ማለት ዩኒት ላይ መሳሳት የለባችሁም ቼክ ማድረግ አለባችሁ መጨረሻ ላይ okay here we have exercise 5 and okay here we have two prisms እዚህ ጋር rectangular prism አለ እዚህ ጋር circular prism አለ ወይም cylinder አለ ማለት so እዚህ ጋር የተጠየቅነውን ጥያቄ በትክክል እንረዳው the container in figure 5.133 is made from a circular cylinder and a cube cube ነው already cube የሚባልበት ምክንያት ሶስቱም ዳይሜንሽኖች ተመሳሳይ ናቸው then the height of the cylinder is 20 cm the cylinder ከፍታ 20 cm and its base radius is 8 cm so ሁሉም ተሰጥቷል so the cube has a side of 16 cm already እዚህ ጋር ዲያግራም ላይ አለ so ምንድነው የተጠየቅነው a the first question calculate the volume in centimeter cube of the cylinder የሲሊንደሩ volume መፈለግ so it's simple formula እናውቃለን calculate the total volume in centimeter cube of the container የሁለቱንም አንድ ላይ so የኪዩብንም እንሰራለን then የሲሊንደሩ ላይ እንጨምራለን ማለት ነው okay so አብረን እንስራ
So the volume of this cylinder is the base area times the height. Base area, for this cylinder, the base area is circular. So the area of the circle is pi r square. So pi times r times r. It is the area of the circular region. So times the height. So height ደግሞ h. So መተካት እንችላለን ማለት ነው። So pi is 3.14 times r is እዚህ ጋር already ተሰጥቶናል። The base radius, this is radius, is 8 centimeter. So 8 centimeter square. I mean 8 times 8 means 8 times 8, 64 ይሰጣል times h is 20 ሁሉም በሴንቲሜትር መሆኑን ቼክ ማድረግ አለባችሁ። ለምሳሌ አንዱ በሴንቲሜትር አንዱ በሚሊሜትር ቢሰጥ ወደ አንድ መቀየር አለባችሁ። ሚሊሜትሩን ወደ ሴንቲሜትር ወይም ሴንቲሜትሩን ወደ ሚሊሜትር መቀየር መቻል አለባችሁ። ካልሆነ አንሰራችሁ ልክ አይሆንም ማለት ነው። አሁን በሴንቲሜትር ነው ሁሉንም እየሰራን ያለን። መጨረሻ ላይ የምናስቀምጠው በሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው። ይሄንን አባዝተን ማስቀመጥ እንችላለን። Let me use calculator. 3.14 times 8 square is 64 times 20. So this much. So ዩኒታችን ምን ይሆናል? ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው። እናንተ አስተካክላችሁ መጻፍ ትችላላችሁ። ፒዲኤፍ ላይ ኤች ስለማይ So this is the volume of cylinder. የሲሊንደሩ volume ነው ይሄ። Okay. Another volume of this cube when this rectangular prism, this let me write cube identify ለማድረግ which is equal to, for cube the volume, the formula for the volume is L cubed, when L times W times H. So L is equal to W which is equal to H. So ስም እኩል ስለሆኑ L cubed ማለት እንችላለን። So L cubed ወይም 3 ጊዜ L እናባዛለን። ያ ማለት 16 ሲባዛ 16 ሲባዛ 16. So is the volume 16 times 16 times 16. So this much volume ይኖረናል ማለት ነው። Centimeter cubed. ይሄን ያህል ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል። Another, calculate the volume in centimeter cube of the cylinder. Already እዚህ ጋር የሲሊንደሩን አግኝተናል። This is for the cylinder. Another, calculate the total volume. So የሁለቱንም አንድ ላይ ደምር volume of for this the total volume is equal to the volume of cylinder there plus the volume of cube, የኪዩቡ volume ማለት ነው። So 4019.2 ሲደመር 4096 እኩል ይሆናል ምን ያህል ይሆናል? ይሄንን መደመር እንችላለን። ፕላስ ነጥብ 8115.2 ሴንቲሜትር ኪዩብ ይሆናል ማለት ነው። ሁለተኛው አንሰራችን ይሄን ያህል ይሆናል።
Okay, we have another question. Exercise ጥያቄ አለን። The volume of triangular prism is this much. volume ተሰጥቶናል for triangular prism. If it is height is this much, then find the base area. So this is simple also. In color. So volume is equal to the base area times the height. Already volume ተሰጥቶናል። volume ምን ያህል ነው? 204 ሴንቲሜትር ኪዩብ እኩል ይሆናል። the base area አልተሰጠንም። AB ወይም B times the height. height already ተሰጥቶናል 24 ሴንቲሜትር። so area of the base ለማወቅ ወይም የትራያንጉሉን area ለማወቅ ለ24 ማካፈል አለብን both side. so ሁለቱንም ሳይድ ስናካፍለው area of B ማግኘት እንችላለን። 204 ሴንቲሜትር ኪዩብ ሲካፈል 24 ሴንቲሜትር 3 ሴንቲሜትር 1 ሴንቲሜትር ያጠፋል። AB is equal to ማካፍለን ማወቅ እንችላለን 204 ሲካፈል ለ20 8.5 8.5 ሴንቲሜትር ይሆናል ማለት እዚያ ሴንቲሜትር አለ ኪዩብ ሶ አንዱ ሲጠፋ ስኩዌር ይሆናል ማለት ነው because it is area ስለሆነ። okay, another question, calculate the volume of the triangle. Okay, the triangular prism is given in figure. እዚህ ጋር ዳይሜንሽኖች ተሰጥተዋል። calculate the volume. so here volume is equal to volume is equal to the base area times h. the base area times h. so this is triangular area, the base is triangular, so B times h over 2. so right angle ስለሆነ this is base, this is h, ወይም this is base, this is h. አንዱን ቤዝ እናደርጋለን so 8 ሲባዛ 3 ሲካፈል ለ2 this is the base area times h is 7 centimeter 7. so ሁሉም ዳይሜንሽኖች በአንድ አይነት ዩኒት መሆናቸውን ቼክ እናድርግ ሴንቲሜትር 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 so ብናባዛ ችግር የለውም ማለት ነው 8 ሲባዛ 3 24 ሲካፈል ለ2 12 so 12 ሲባዛ 7 10 ሲባዛ 7 7 2 ሲባዛ 8 7 14 so 84 ሴንቲሜትር ስንት ነው ያባዛ ነው ይሄም አንዴ ሁለቴ 3 ሴንቲሜትር ኪዩብ ወይም ቮሊዩም ስለሆነ ኪዩብ መሆን አለበት። okay, another, find the volume of the solids. እዚህ ጋር ያሉ ሶሊዶች ምን ያህል ቮሊዩም እንዳላቸው ካልኩሌት ማድረግ ነው። so እዚህ ጋር ምን ያህል ሶሊድ አለ 1 2 3 አለ ማለት ነው። ሶስቱንም መስራት ወይም የእያንዳንዱን ቮሊዩም ከሰራን በኋላ መደመር ማለት ነው። እዚህ ጋር 2 አለ so rectangular ስለሆነ ሁሉም ቀላል ነው ማለት ነው። ለምሳሌ የዚህኛውን እንስራ this the volume is equal to for rectangular section solid length times width times height ነው length times width times height so ሶስቱንም ዳይሜንሽን for example ይሄንን ብንወስደው this is the length
this is the width, this is the height. So it's cube ወይም L cubed ይሆናል ማለት ነው። 4 ሲባዛ 4 ሲባዛ 4 so 4 ሲባዛ 4 ሲባዛ 4 ሲደመር ለዚህኛውም also 4 ሲባዛ 4 ሲባዛ 4 እዚህ ጋር 4 ስለሆነ 4 ሲባዛ 4 ሲባዛ 4 ሲደመር ይሄኛውም ተመሳሳይ 4 ሲባዛ 4 so እዚህ ጋር ስፋቱ ደግሞ 4 4 ሲባዛ 4 ሲባዛ 4 ወይም 3 ጊዜ ብለን which is equal to 3 times 4 times 4 times 4 ማለት 3 ጊዜ ስለሆነ ሶስቱም ተመሳሳይ ቮሊዩም ስላላቸው ማለት so we can calculate it 3 times 4 times 4 times 4 which is equal to 192 this the unit is meter so meter ስለሆነ meter cube ይሆናል okay for this also the volume is equal to, because this is a rectangular prism, its length times width times height. Also same dimension length width height plus እዚህ ጋርም ደግሞ the length, the width and the height. So 8 times 6 times 3. This is the volume of this bigger prism, this rectangular prism, plus length is 3, so ተመሳሳይ ስለሆነ 3 times the width 2 so 2 ሲባዛ 1 and so 1 እኩል ይሆናል then we can use calculator 8 times 6 times 3 plus 3 times 2 times 1 so 150 ይሆናል ማለት ነው 150 then here we have centimeter so centimeter cubed so it is volume ስለሆነ 3 ሴንቲሜትርን አባዝተናል centimeter times centimeter times centimeter is centimeter cubed so በዚህ መልኩ እንሰራለን ማለት ነው so ተማሪዎች የዛሬው ቪዲዮ በዚህ ላይ እናበቃለን ስለተከታተላችሁ በጣም አመሰግናለሁ ቪዲዮ ለሌሎች ጓደኞቻችሁ እንዲደርሳቸው ሼር አድርጓቸው በሰፋም ያለ እይታ እንዲኖረው ሰብስክራይብ ላይክ ኮሜንት ማድረጋችሁን እንዳዘነጉ እኔ ጥያቄ ካላችሁ ኮሜንት ቦክስ ላይ መጻፍ ትችላላችሁ ለእያንዳንዱ በቻልኩት መጠን መልስ እሰጣለሁ ስለዚህ አመሰግናለሁ በቀጣይ ደግሞ ግሬድ 8 የማትማቲክስ እንቀጥላለን አብረን የምንቀጥል ይሆናል ማለት ነው ሶ የ8ኛን ክፍል የማትማቲክስ በአዲሱ መጽሐፍ የምንቀጥል ይሆናል እስከዛው ሰላም ቆዩልኝ አመሰግናለሁ